Сыллаах нэһилиэк олохтоохторо ытык мааны ыалдьыттар күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх, дьоллоох түгэн тосхойдо. Бүгүн олохтоох мелодистка Люция Семеновна Евсеева суһумнуура, ылла хатыҥ тыллыыта, ылла күһүн кэлиитэ иккис ырыанньык кинигэтэ сүрэхтэнэр үөрүүлээх күнүнэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Нам улууһа былыр былыргыттан ырыа, музыка эйгэтигэр талааннаах дьоннорунан биллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ улууспутугар 50-тан тахса ырыа айар ураты дьоҕурдаах дьон баар. Биир оннук киһиннэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтооҕо, мелодист, нэһилиэк ытыктанар далбар хотуна, истиҥ иһирэх ийэ, эйэҕэс эбэ Люция Семеновна Евсеева буолар. Люция Семеновна Евсеева Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр 1944 сыллаахха элбэх оҕолоох Пелагея Степановна Семен Спиридонович Евсеевтэр дьиэ кэргэннэригэр үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Хатыҥ Арыы нэһилиэгини төрүт олохтооҕо, оччотооҕу кэм актыыбынай комсомолеһа, партийнай тэрилтэ секретарынан, сельсовет председателинэн, кулууп сэбиэдиссэйинэн өр сылларга үлэлии сылдьыбыта. Нам сирэ тардыстыгыт тунамҥа диэн киэҥник биллэр ырыалардаах дьон билигин да уостан түһэрбэккэ ыллыы сылдьар. Ырыа, хоһоон айара олохтоох хаһыат корреспондена этэ. Мантан сиэттэрэн буоллаҕа кыыһа Люция Семеновна эмиэ айар талааннаах, ырыа, хоһоон аргыстаах киһи. Хоһооҥҥо ырыа айыытыгар бастакы холонуута 1992 сылтан саҕаламмыта. Ити сылтан саҕалаан айар дьоҕура арыллан, олохтоох поэттар Анна Парникова Сабарай Илгэ, Юрий Потапов Саргын, Егор Пестряков Түбэ, Василий Ушницкай Сэки, саха поэттарын Варвара Потапова, Дмитрий Дадаев, Петр Таброков, Наталья Михалева сайа курдук биллиилээх поэттар хоһоонноругар сөбүлээн айар буолбута. Бастакы ырыаларынан буолбуттара «Таптал иэйэр, иэйэр киһиэхэ», «Күһүҥҥү сибэккилэр», Нам сирэ. Ураты айар дьоҕурдааҕа бастакы ырыатыттан биллэн, ол сыл Туллук хаара Нам улууһун мелодистарын түмсүүтүгэр киирбитэ. Манна киирэни биир айылгылаах, дьарыктаах дьону кытта ыкса билсэн, айымньыларын тэҥҥэ ырытыһан, айар аартыга өссө кэҥээн, арыллан барбыта. Сыанаҕа дохсун ытыс тыаһынан ыҥырыаҕыҥ Туллук хаара мелодистар түмсүүтүн чилиэнэ, мелодист Ылла хатыҥ тыллыыта, Ылла күһүн кэлиитэ иккис ырынньык автора Люция Семеновна Евсеева суһумнуура. Мелодистка биир улахан ситиһиитинэн бастакы кинигэтэ «Олоҕун сырдык иитэ» кинигэтин бэчээтэниитэ буолар. Бу кинигэҕэ олоҕор көрсүбүт доҕотторун ахтыыларыттан Люция Семеновна майгыта киһи быһыытынан бары өттүнэн арыллыбыт. Кинигэ иккис чааһыгар 25 ырыата нуотаҕа тиһиллэн киирбит. Хас биирдии ырыа тус-туспа хоһуйуулаах, тыыннаах, таптал истиҥ иэйиититтэн олох философиятыгар тиийэ киэҥ ис хоһоонноох. Бүгүн саҥа тахсыбыт Ылла хатыҥ тыллыыта, Ылла күһүн кэлиитэ ырыанньык кинигэ сүрэхтэнэр үөрүүлээх күнүнэн Люция Семеновна Евсеева суһумнуураны бука бары ис сүрэхпититтэн үөрэн туран эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Уонна бу буруолу сылдьар сабыс-саҥа ырыанньык туһунан кэпсииригэр микрофону туттарабын. Люция Семеновна балтытыгар кинигэни хомуйан оҥорбут Юрчана Юрьевна Парниковаҕа. Үтүө дьоро күнүнэн күндү ытыктабыллаах ыалдьыттар, биһиги тапталлаах эдьиийбит Люция Семеновна. Бүгүн Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Нам долуһугар диэххэ сөп уонна биһиги аймахха үтүө күнүүннэ. Ол курдук, биһиги таптыыр эдьиийбит Люция Семеновна Евсеева суһумнуура саҥа кинигэтин сүрэхтэниитин күнэ үүннэ. Тапталлаах эдьиийбит Люция Семеновна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн өр сылларга ыра оҥостубут ырыанньык кинигэҥ күн сирин көрбүтүнэн ис сүрэхпититтэн истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Кинигэ аата Ыллаа хатыҥ тыллыыта ыллаа күһүн кэлиитэ. Люция Семеновна бу ааты олох эрдэ быһаарбыта. Бу, бу аат тугу этэрий? Ыллаа хатыҥ тыллыыта. Хаһан кыһын э, хатыҥ тылларый? Биллэн турар, саас. Оттон саас диэн бу олох саҕаланыыта. Онтон ыллаа күһүн кэлиитэ диэн Туох барыта биһиги билэрбит курдук күһүн кэхтэр, хагдарыйар, бүтэр кэмэ. Ол аата киһи олоҕун түмүктэниитэ диэххэ сөп. Ол аата ыллаа хатыҥ тыллыыта, ыллаа күһүн кэлиитэ диэн. Ото олоҕун саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы ыллаа диэн. Ис хоһоонноох да. Онон бу кинигэ аата итинник этэрин курдук, биһиги эдьиийбит оттон олоҕун тухары эмиэ ырыаны олоҕун аргыһа оҥостон, олоҕун тухары ыллаан, бу иккис ырыанньык кинигэтин сүрэхтиир күнэ үүннэ. Кинигэ ырыалар Уопсайа 96 ырыа киирдэ. Манна сэттэ түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэҕэ бу кинигэ эмиэ бэйэтэ бу аата этэрин курдук ол киһи олоҕун суола көстөр. Ол курдук аан бастаан билэн турар киһи оҕо буолар буолла дии. Онон балана оҕо барахсан үүрүү төрдө диэн бастакы түһүмэхпит ааттаммыта. Онтон киһи оҕо сааһыттан улаатан эдэр сааһыгар үктэнэр, онон үүнэр-сайдар эдэр саас иккис түһүмэхпит, онтон үһүс түһүмэхпит олох дьолун уһансыахха, эдэр саастан дьэ үлэһит буолан олох дьолун уһансыы, ыал буолуу да, таптал сырдык иэйиитэ төрдүс түһүмэхпит аата Бэһис түһүмэхпит биһиги эдьиийбит айылҕаны олус таптыыр. Биһигитини эмиэ тон кыра эрдэхпититтэн батыһыннара сылдьан айылҕаны таптыырга үөрэппит киһинэн буолар. Онон айылҕа кэрэтэ дойдубут бэлэҕэ диэн бэһис түһүмэхпит аата. Алтыс түһүмэхпит ырыа туһунан ырыалар, ол эбэтэр ийэ сирим ырыалара, мин сүрэҕим тыллара. Патриотическай хабааннаах ис хоһоонноох ырыа ырыа Люция Семеновна ырыаларыгар элбэхтэр. Ол курдук сэттис түһүмэҕинэн «О дойдуом сүтүгүн, дьиҥ чахчы улуугун». Уонна Люция Семеновна атын эрэ автордар ырыаларыгар буолбакка, бэйэтэ суруйбут хоһоонноругар эмиэ ырыалары айар. Авторскай ырыалардаах, ол ырыаларын ахсыс түһүмэххэ «Мин ырыаларым сырдык ыраларым» диэн ааттанан киирдэ. Сөп, бу слайдаҕа оттон ити түһүмэхтэринэн барыта бара туруоҕа, ону көрөөрүн. Ырыанньык нотатын уопсайынан Люция Семеновна ырыаларын нотатын барытын музыкальнай үөрэхтээх Люция Семеновна дьүөгэтэ, музыкальная школа преподавателя Галина Алексеевна Пономарева оҥордо. Барҕа махтал буолун. Галина Алексеевна бар да? Галина Алексеевна махтал. Улахан ырыһыттары улахан ыарахаттары биһиги бу кинигэни оҥорууга көрүстүбүт нота электроннай варианыгар көһөрүүгэ. Сөп, манна былаана уопсайынан бу маннык специалистар аҕыйахтар эбит, инньэ гынан нотаны түһэриигэ ыарахаттар бааллар эбит диэн этиэххэ сөп. Мурманскай куораттан кытта Анна Асташова диэн музыкант үөрэхтээх киһиэхэ биэһинчэ нотаны биһиги түһэттэрдибит. Онно биллэн турар саха тылын билбэт киһи сахалыы шрибынан суруйарыгар наһаа ыарахаттардаах эбит. Онуттан хос-хос били көннөрө көннөртөрөн, уоннаттан нотаҕа били илиинэн суруллубут нотаны компьютерга киллэрэригэр эмиэ буукубаларын билбэт буолан, саха тылын билбэт буолан инньэ ыарахаттардаах этэ. Биэһин чырыаны Мурманскайтан Анна Асташова уонна биэһин чырыаны Валерий Ефремович Егоров оҥордо. Барҕа махтал. Валерий Ефремович бар доо. Сөп уонна кинигэбит Сайдам кинигэ кинигэ издательствотыгар оҥоһуллан таҕыста. Уруһуйдарын бу ити көрбүткүт курдук манна түһүмэхтэригэр уруһуйдар киирдилэр. Ити уруһуйдары биһиги убайбыт Алексей Алексеевич талааннаах кыргыттара Валерия уонна Туяра Евсеевалар оҥордулар. Ырыанньык кинигэ Сайдам издательствоҕа бэчээттэнэн бу күн сирин көрдө. Биһиги махтанабыт бу издательство директорыгар Марфа Петровнаҕа. Онотон көрүҥ истиҥ сэргэҥ ырыанньыгы туттуҥ диэммит ыҥырабыт. Бары миэхэҕэ уонна ыалдьыттарым, бары миэхэ бу сүргэбин көтөҕөн үөрүүнү үллэстэ кэлбиккитигэр, кинигэм сүрэхтэниитигэр ыллаа хатыҥ тыллыыта, ыллаа күһүн кэлиитэ диэн кинигэм сүрэхтэниитигэр кэлбитигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна эһиэхэ билигин мин Туох ырыа омук үөрүүтэ, кэрэтэ, ырыа оҕом аргыһа, ырыа кутум-сүрүм буолар. Эһиэхэ быйыл 2022 сылга Лааха Саха сиригэр Ийэ сылынан биллэрбиттэрэ. Инньэ гынан мин эһиэхэҕэ билигин Олох төрдө диэн ырыабын аныырбын көҥүллээн. Кэпсээн суруйуом Хоһоонайым ырылым тойук туйум айылҕам китигэр киһи манылаҕар күндүттэн күндүгэ күн күбэйиэҕэ эн буолагын олохпут төрдө манылаан бүөбэйдэн Тапталгын биэрэҕин, күнү көрдөрбүт таҥара киитигэр кырачаан кэрэчээн кыысчаҥар уолчаҥар эйэҕэс мичээрин бэлэхтиир чыычаах оҕотуну даллаҥнаан Даллаҥнаалыылар ааһыыны баҕаран айаҕа паҥнуур ийэтин таптала тулалыыр кинини. Олох төрдө салҕанан бары ийэҕэ курутун буола туруоҕа. Кырачаан оҕото маанылаах чыычааҕа сүрэҕин чөмчөкөтө күнүн тахсыыта кэпсээн суруйум хоһоон-айым кырылым тойук тойум айылҕам киитигэр киһи манылаҕар күндүттэн күндүгэ күн күбэйиэҕэ күндүттэн күндүгэ күн күбэйиэҕэ О дойдум сүдүгүн Юрий Потапов тылыгар мелодия Удуйдум сүдүгүн дьиҥ чахчы улугун бырда быйылда өрүтүн күндүгүн Үскуттан иилэ тымырдан тасыла Араралахтабын Эн эмиэ бу миигин истиҥник саныыгын Саас күн көрсүһэр түгэни аныгын О дойдум сүдүгүн дьиҥ чахчы улуһун Былырда быйылда өрүтүн күндүгүн Быйылда быйылда өрүтүн күндүгүн Олус үчүгэй, махтал Люция Семеновна. Билигин даҕаны олох наһаа үчүгэйдик ыллыыр, куруук биһиэхэ этэргэ дылы бу маннык ырыалаахпын, бу маннык ырыаны ыллыахха сөп диэн били ыллаан ыытар буолаа Аны билигин бу кинигэ тахсыбычча, бастакы кинигэ эмиэ тахсыбыта, ону били үөрэхтээх, музыкальнай үөрэхтээх дьоннор биһиэхэ этэллэр, биһиги эмиэ холобура билигин элбэх ырыа ылланар дии. Дьэ билигин бу 2017 сыллаахха Граф клубун Ивушка вокальнай ансамбла Нам сирэ диэн ырыатын ыллаан Далбар Хотун конкурс кыайыылааҕа буолан лауреат аатын ылбыта. 2021 сыллаахха бу ырыанан аан дойдутааҕы ырыа конкурсугар бастакы степеннээх лауреат үрдүк аатын ылбыта. Нам сирэ Семен Стручков тыла, Люция Евсеева суһумнуура мелодията, толорор Ивушка вокальнай ансамбль, хормейстер Александра Баишева, салайааччы Анна Охлопкова. Ивушка вокальный ансамбль. Мелодия айарыгар Люция Семеновна хоһоон тылыгар ураты болҕомтотун уурар. Ол иһин да ырыалара дириҥ өйдөбүллээхтэр, сырдык ис иэйиилээхтэр. Дойдутун үтүө дьонун-сэргэтин, кэрэ айылҕатын, искусство араас көрүҥүн сөбүлүүр. Дэгиттэр талааннаах дьоҥҥо сүгүрүйэр буолан табыллыбыт ырыалардаах. Нам улууһун чулуу дьонугар Максим Кирович Аммосовка, Илья Егорович Винокуровка аналлаах ырыалара киэҥ биһирэбили, дьон кэрэхсэбилин ылаллар. Ылдьа бар дьоҥҥор тыыннааххын, Ылдьа ыччата ырыалара үрдүктүк сыаналанан үгүс ситиһиилээхтэр. Билигин барыта 200-тэн тахса дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биһирэнэр ырыалаах. Люция Семеновна биир улахан ситиһиитинэн Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын үөрэх билии кыһата өрөгөй ырыатын суруйбута буолар. Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрин толоруутугар үөрэх билии кыһата Хатыҥ Арыы орто оскуолатын гимнэ. Салайааччы Михаил Сивцев. Үөрэх диэн суолугар Көрүн дьол туһугар, кэлэргэ мартыгар, оскуолабыт ыҥырар. Хатыҥары оскуолата, үөрэх билик кыһата, сырдыкка угуйар, үрдүккэ кынаттыыр. Убастыыр убайбын, үтүөкэн ылдьабын, боччумнаах олоҕо холобур болохтун. Хатыҥ-арыы оскуолата, үөрэх билик кыһата, сырдыкка угуйар, үрдүккэ кынаттыыр. Күннэтэн үүнэбит, дойдубут туһугар, сахабыт сарсынын тутуохпун өрүтүн. Хатыҥ-арыы оскуолата, үөрэх билик кыһата, сырдыкка угуйар, үрдүккэ кынаттыыр. Хатыҥ-арыы оскуолата, үөрэх билик кыһата, сырдыкка угуйар, үрдүккэ кынаттыыр, үрдүккэ кынаттыыр. Оскуолабыт үөрэнээччилэригэр барҕа махтал буоллун. Люция Семеновна кыыһа Сахаяна Афанасьевна педагог-психолог, күтүөтэ Василий Иванович эмиэ педагог идэлээх. Төрдүс кылааска үөрэнээри сиэн Күбэйэ саамай күндү киһитэ, көмөлөһөөччүтэ. Онон оҕо аймахха аналлаах ырыата эмиэ аҕыйаҕа суох. Люция Семеновна ордук сөбүлээн Юрий Потапов Саргын хоһоонноругар үгүс ырыаны суруйбута. Кини тылларыгар суруйбут «Бары миигин таптыыллар», «Эбээ наһаа үчүгэй», ону таһынан Кривошапкина, Скрябин идэлги тылларыгар «Оҕо барахсан», Бытыкова хоһоонугар «Утуй, утуй биэбэйим», онтон да үгүс хомоҕой хоһооҥҥо ырыаларын дьон олус сөбүлээн истэр, ыллыыр. Сиэнигэр Күнэйэҕин аабыт Сиэн кыыс диэн авторскай ырыалаах. Билигин сыанаҕа көрсүөҕүн Күнэйэ Ноева Ылдьа ыччата диэн хоһоону ааҕыаҕа. Саргылаах алахаартыгар курсуонньан тахсыбыт сайдыылаах олох суолугар саҥаны тутабыт, Ылдьа үлэһит ыччата. Эҥсиэлэбит үтүө аатын киэн туттан ааттыыбыт, үрдүккэ көтөр сыалбытын сомоҕо буолан кыайабыт, Ылдьа эрчимнээх ыччата. Ылдьаабыт көмүс тылларын алгыс этинэр халлыыбыт, убайбыт төрүттээбит дьыалатын күннэтэ салгыы сылдьабыт. Ылдьа кэскиллээх ыччата. Күнэйэҕэ махтал Күнэйэ Хатыҥ-Арыы оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ. Эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Убастабыллаах Люция Семеновна бары аймахтара, чугас билэ дьоно, уонна бүгүн бу үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бүгүн биһиэхэ бу республика быт 100 сыла чугаһаабытынан тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ол чэрчитинэн биһиэхэ бу былырыын былырыын Илья Егорович Винокуров 125 сыллаах юбилей буолбута биһи нэһилиэкпитигэр уонна то быйыл биһиэхэ Захар Порфирьевич Винокуровпыт норуот композитора биһи биир дойдулаахпыт 100 сааһын туолар юбилейдаах сылбыт. Ол сылга биһиэхэ саҥа кулууп үлэҕэ киирдэ. Ону биһиги оттон бу эмиэ бу тэрээһиммитин кулууппутун оҥороппут диэн ааппыт гынан барантан хомойуох иһин кыра кэккэ причинэлэртэн ол гынан баран ол устраняемая причина сотору ол көннөрө сылдьаллар. Ол причинэлэртэн бу манна кыайан кулууппутугар сырдык кулууппутун оҥорбону гынан баран биһиги сөбүлээн сылдьар Илья Егорович аатынан бу кыраайы үөрэтэр биһиги музейбытыгар элбэх бай киһи кэлэн уонна оттон бу чөкө уонна оттон олох символичнай уонна оттон туох эргэ кэлэммит бу мустаммыт үчүгэйкээн кинигэни үчүгэйкээн ааттаах уонна өссө үчүгэйкээн ис хоһоонноох уонна суолталаах кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн барыгытын Хатыҥ Арыы нэһилиэгин администрациятын дьонун-сэргэтин общественнай аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Кыдьык даҕаны Хатыҥ Арыы элбэх талааннаах дьоннорунан биллэр. Оттон ити туохтан диир буоллаххаттан биһиги өрүс Өлүөнэ өрүс сүнньүгэр сытар үчүгэйкээн айылҕалаахпыт, элбэх арыылардаахпыт, киэҥ алаастардаахпыт. Баҕар онтон буолуо. Баҕар улуукан дьон сөбүлээн тохтоон олорбут сирдэригэр бу иэйии киирэн, этэргэ дылы нууччалыы эттэххинэ святой ытык сирдэрбит элбэх буоланнар, баҕар мантан элбэх киһи төрүүрэ буолуо. Онон Хатыҥ Арыы олус кэскиллэрдээх, онтон биирдэстэрэ бу бүгүҥҥү дьоро киһибит буруйдааҕа Люция Семеновна буолар. Люция Семеновна ити үлэтин, бу бэйэтин айар үлэтин уонна оттон олоҕун ыһырдаттылар. Бу иннин этээччилэр. Ол гынан баран биһиги тоһоҕолоон диэхпин баҕарабыт, махтанабыт. Биһиги оттон бу кини ырыаларыгар олоҕурбут биһи нэһилиэкпитигэр киэн туттар ырыаларбыт биһигини үрдүккэ, сырдыкка тардыһарга көмөлөһөллөр. Ол курдук ити этиллибитин курдук биһиги Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр оскуолабыт гимнан тиэттинэ оҕолор наһаа үчүгэй ылаатылар. Онно да атын ырыалара бу норуокка, республикаҕа биир нэһилиэктэр буолбакка, улууска эрэ буолбакка, республикаҕа биллэн биһиги Хатыҥ Арыыбыт эмиэ өрүү ааттана турарыттан биһиги үөрэбит, көтөбүт. Инньэ диэн туран, убаастабыллаах Люция Семеновна эйиэхэ биһиги махтанан, иэйэн-куойан туран, баҕарабыт, бастатан туран, саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, чугас дьоҥҥор барыта тэҥҥэ буолууну уонна бу айар үлэҕэр өссө даҕаны элбэх иэйиини уонна үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон бэйэм ити дежурнай баатыларын эттим гынан баран, өссө эбии кыратык бэйэм өттүттэн этэр буоллахпына, кырдьык даҕаны сахалыы ырыа үксэ, барыта буолбатах гынан баран үксэ киһи дууһатыгар киирэр ырыалара үксэ хадэр уһун уһун уһуннук уонна бу хадэр кыратык даже курус соҕус ырыалар диэн этиэх наада. Баҕар буолуо биһиги бу тыйыс условия олорбутуттан буолуо элбэҕи сыраны көрсүбүт, элбэх эрэйи көрсүбүт норуот быһыытынан биллэрбит биһиги эмиэ бу маннык условияҕа олороммут. Ол гынан баран ити курус ырыалар биһиэхэ быдан чугас биһи дууһабытыгар, сүрэхпитигэр, быарбытыгар өтөн киирэр курдуктар. Онтон Люция Семенова ырыалара эмиэ оннуктар. Ол иһин да норуот сөбүлээн эмиэ итинник ырыаларыттан ордук астынан, оны ис ис киирбэх уонна туох диэххэ бу именно содержательный ырыалар. Билигин били телевизорга көрөр курдук айах ноталаах боростуой ырыалар буолбатахтар, барыта дириҥ суолталаах киһи киһиэхэ бу туора айылҕаны өрүс устан иһэр өрүспүтүн, хамныы турар хатыҥнарбытын, түһэн эрэр хаалларбытын санатар. Ол иһин да кинигэ аата миитинник быһалаах. Ыллаа хатыҥ тыллыыта, ыллаа күһүн кэлиитэ диэн. Хаамай тон кэрэ кэмнэрбит билигин хаас, күһүн, кыһын буолуон то биһиэхэ хаһан баҕар айылҕабыт төһө да тыйыһын иһин биһиэхэ олус чугас уонна кэрэ. Ол иһин да биһиэхэ элбэх омуктар кэлэллэр, элбэх ыалдьыттар кэлэллэр. Дьэ ол омуктары демиэххэйин Нам сирин бу Дьокуускайтан буоллун, атын улуустан буоллун кэлбит дьон бары ымсыырар. Нам сирин наар хайҕыы көрөр. Элбэх киһи кэлэн балыктыыр, сынньанар, биһи бырааһынньыктарга кэлэн кытталлар. Онно бу ырыаларга барыта ити тахсан кэлэр, айылҕабытын, дойдубутун таптыырбыт иннэ көстөн кэлэр. Онон биһиги Люция Семеновытыгар инэтэн туран биһиги нэһилиэкпитигэр, улууспутугар, республикатыгар айар кылааккыт иһин үүнэн иһэр көлүөнэҕэ эмиэ сырдыкка, үрдүккэ талаһалларыгар көмөҕүт иһин долгуйан тураммыт биһиги эһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн бэлиэбитин, үрдүкү бэлиэбитин бу үөрүүлээх түгэҥҥэ дьон көрөн турдаҕына, олохтон көрдөҕө туттарарга көҥүлэ. Люция Семеновна Евсеева туһуннураны бу үрдүк знагы ылбытынан Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо знак бэйэ туттарыллыбытынан дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэҕиҥ. Эҕэрдэ тыл этэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын салайааччыта Екатерина Сергеевна Евстафьева. Онтон бары билэрбит курдук Саха Республикабытыгар Ийэ сылынан бу сыл бэриллибитэ анаммыта уонна бэйи Нам улууһугар Максим Кириллович Аммосов уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятельбит төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыта. Ону этэн туран бу бүгүҥҥү туоха бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ улуус баһылыгын аатыттан бочуоттаах грамотаны туттарарбын көҥүллээн. Алексей Семеновна. Уонна хайаан даҕаны эҕэрдэ суругун бу Юрий Иннокентьевич баттааһыннаах эҕэрдэ суругун ааҕарбын көҥүллээн. Нам улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан айар үлэлэргит түмпүт ырыанньык кинигэҕит сүрэхтиир бар дьонун иннигэр таһаарар үөрүүлээх тэрээһин дьоро киэһэтинэн итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһиги ырыаларгыт дьону-сэргэни элбэххэ үөрэтэр, олорор сиргэ-уокка, чөл олоҕу түстүүргэ, үтүө быһыы-майгы араҥаччылааһына туолуутугар, бэйэ сиригэр-уотугар туһалаах буолууга, дойдуга буолууга, ону тэҥэ кэлэр көлүөнэҕэ үтүө холобуру көрдөрөн, сахалыы сиэри-туому тутуһан, олох ыарахаттартан ырыанан солбуйан, санааны түһэрбэт бигэ турукка сирдииллэр. Общественнай үлэттэн туора турбакка, Саха сиригэр киэҥник биллэр ырыа куттаах үөлээннээхтэрин, Туллук хаара мелодистар түмсүүлэрин биир көхтөөх чилиэнин быһыытынан саха ырыатын тарҕата сылдьаргар махтанабыт. Уонна эйиигинэн киэн туттабыт. Кинигэ сүрэхтэниитэ өрө көтөҕүллүүлээхтик, интэриэһинэйдик ааһан инники айар үлэҕэр үктэр уурдун, бу курдук олох суолун тэллэ, айа-тута сылдьаргар ыҥырабыт диэтэ. Уонна иннэ диэн туран хайдара били бэйэм туох биир дойдулааҕым буолла дии. Люция Семеновна, мин ыччат лидерды ырыттахпына нар туха кыһылга хатыырдьардым. Онно Люция Семеновна нар көсөөччүбүн. Наһаа үчүгдүк били ыччат тугу гынан сөбүүн, хайдах үлэлиэн сөбүүн бартын үчүгэй баайдык этээччи, сүбэлээччи, амалааччы киһи. Үтүө бас, үтүө суобастаах, этэргэ дылы наар куруук үөрэн-көтөн, маннык этэргэ дылы ис дууһатыттан бу төрөөбүт дойдутугар кыһаллар, бэриниилээх киһи диэн дойдутугар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна иннэ диэн туран бу бачча кэлбит кэлбиччэ олох хайаан даҕаны биир хоһоон аахтахха табыллыһык диэммин ааҕарга сананным. Махтанабын ып-ыраас күөх халлааммар, Махтанабын үрүҥ күннээх суһуммар, Махтанабын ыйдаҥалаах сырдык түүммэр, Махтанабын күлүмүрдэс сулуспар. Махтанабын чээлэй күөхтээх сайыммар, Махтанабын маҥан хаардаах кыһыммар, Махтанабын сахалыы саймаархай тылбар, Махтанабын үлэ эйэ дьол баарыгар, Махтанабын күндү ийэлээх аҕабар, Махтанабын ойор тэбэр оҕо сааспар, Махтанабын удьуор хааннаах өбүгэбэр, Махтанабын сырдык ыралаах дьылҕабар, Махтанабын чиҥ билиилээх ыччаппар, Махтанабын айар-тутар бар дьоммор, Махтанабын төрөөбүт төрүт түөлбэбэр, Махтанабын саргылаах сахам сиригэр. Бу кинигэни атылаһыам диэн олох. Наһаа үчүгэй эбит олох буол тириэрдии бэртин аҕай. Ис хоһооно били оҕо саастан саҕалаан ити кырдьык кырдьа сааска тиийэр диэн итинник ис хоһоонноох оҥоһуллубута барыта сааһыланан олох ымпыгар-чымпыгар дылы ырытыллыбыт үчүгэй баай чоп баай сэниэлээх баай кинигэни таһаарбыккытынан Люциана Юрьевнаны эн ол этэргэ да махталбын эмиэ тириэрдэбин. Абарга махтал, наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээбиккэр. Люция Семеновна уонунан сылларга иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт иэйиитэ арыллан, 2006 сылтан хоһоон суруйуутун саҕалаабыта. Ырыаҕа табыгастаах хоһоонноругар матыыптары оҕуруолуу тиһэн, истиҥ иэйиилээх мелодияҕа кубулутан, ураты кэрэхсэнэр ылбаҕай ырыалары айан киэҥ куйаарга көтүппүтэ. Ол курдук махтанабын, сибэкки, сиэн кыыс, хатыҥ арыы, ылдьаа ыччата ырыалара нотаҕа тиһиллэн, ситэн-хотон, ырыаларын иккис хомуурунньугар дьоһун миэстэни ыллылар. Люция Семеновна Евсеева Туллук Хара Нам улууһун мелодистарын түмсүүтүн чилиэнин быһыытынан түмсүү ыытар бары тэрээһиннэригэр уонна араас күрэхтэргэ көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кыттар. Эҕэрдэ тыл эдэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын начальнига Елена Александровна Заровняева. Үтө күнүнэн күндү Люция Семеновна, үтө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут күндү Люция Семеновна чугас дьоно, доҕотторо, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо бу олус үчүгэй кинигэн тахсан күн сирин көрөн сүрэхтэнэ турарыттан эйигин ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Бастатан туран бу кинигэ аата олус бэрткэ табыллан ааттаммыт. Билеттергэ да хараабылы хайдах ааттыыгын даҕаны хараабылын оннук устар буоллаҕына бу олус инники кэскиллээх олус бу наадалаах кинигэ күн сирин көрбүт. Онон бу Юрчана Юрьевна үрдээх үчүгэйдик ырытта. Бу хас биирдии түһүмэҕэ барыта кырдьык киһи олоҕун кэрдииһин кытта ыкса ситимнээх. Онон бу нотаҕа түһэрэр диэн олох улахан уустук үлэ бу холоро биһиэхэ мелодистарбыт бааллар гынан баран кинилэр бу ырыаларын үйэтитиэхтэрин баҕарбыттарын тэнигэр ити нотаҕа түһэрэн таһааран үлэлэһэр киһини булар олус уустуктардаах. Онон бу Карина Алексеевна олох сүрдээх улахан үлэни оҥорбуккун эйиэхэ эмиэ ити истиҥ махтал. Хэп онон бу кинигэ бэйэтин ааҕааччыларын, бэйэтин толорооччуларын булуоҕа диэн эрэнэбит. Онон бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ уопсайынан бу сүрдээх уникальнай нэһилиэктии бу биһиги улууспутун бүтүн республикаҕа, бүтүн дойдуга аатырдар улууспут буолар. Биһиги мантан бу сүрдээх талааннаах дьоммут кыдат анньынан тахсаннар киэҥ сирдэринэн биллэллэр. Онон убаастабыллаах Люция Семеновна эйиэхэ өссө өссө даҕаны киһи хас баҕа сааһыгар айар тутар, онон өссө элбэх саҥа айымньыны эйигиттэн күүтэбит. Онон бу сүрдээх үчүгэй ырыалар толорулуннулар. Онно бу эн ис сүрэххиттэн кыһаллан туранган бу биһиэхэ намнарга бу ырыа искусствота сайдыытыгар олус улахан кылааккын сыаналаан туран эйиэхэ Нам улууһун культуратын сайдыытыгар кылаатын иһин диэн анал бэлиэни оннуттан эҕэрдэ хоругу туттарарбын көҥүллэ. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги бу Люция Семеновнаны итиитик истинник эҕэрдэлии, кини үөрүүтүгэр кыттыһа кэллибит. Бу Елена Александровна уонна мин. Онтон билигин кылгастык биһи бэйэбит баҕа санаабытын, истиҥ тылбытын, өспүтүн Люция Семеновна тиэрдиэхпит. Елена Александровна, баҕа Туллук хаара ырыайааччылар түмсүүтэ оттон үгүстэр билэргит буолуо биһи улууспутугар 1978 сыллаахха тэриллибитэ. Бастаан манна ким Анатолий Семенович диэн кэлэн мана семинар ыыппыт эбит уонна ол Семенов ол семинар кэнниттэн манна үргүлдьүү Туллук хаара диэн ырыайааччылар түмсүүтэ тэриллибитэ. Ону маннаттан республика араас муннуктарыттан ырыайааччылар кэлэннэр, ырыайааччылар, композитордар кэлэннэр сүрдээх үчүгэй манна семинар тэрээһин буолан ааспыт. Оннуттан бастакы Толук хаары түмсүү салайааччытынан бу билигин биһиги кэккэбитигэр баар үлэлии-хамсыы билигин даҕаны айа тута сылдьар биһиги ытык киһибит Бубякин Иван Афанасьевич бу Туллук хаара түмсүү үлэтин саҕалаабыта. Онтон билигин биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ Туллук хаарыгар төрдүнтэн тахха ырыа айааччылаахпыт эдэрдиин уонна эмэҥниин бука бары үлэлии, хамсыы, айа тута сылдьабыт. Онтон олортон биир саамай оттон бу активнай, саамай биһиги олохпутугар, биһиги айар үлэбитигэр саамай активнай кыттыылаах ырыа айааччыбыт, мелодиспыт бу Люция Семеновна буолар. Онон биһи наһаа үөрэбит Люция Семеновна биһи кэккэбитигэр баарыттан, онон күн аайы биһиэхэ вассаапка хаҥаттан хаҥа ырыаны айдым диэн ыытар уоннаттан хасса ырыаларын олох бэйэтэ ыллыы-ыллыы үчүгэй баайдык биһиэхэ ыытан иһэр. Ону биһи сирдээн сэҥээрэбит. Онотон сөбүлүүбүт, астынабыт. Онтон кини ырыалара туох диэххэ маны хайдара атын бэйэтэ ураты баҕайы туохтаах бэйэтэ суоллаах истээх ырыа айааччы буолар. Биһи холобур бу билигин аныгы ырыа айааччылар кэннин курдук наһаа эстраднай өрүт ыстаҥалаабыт иҥин буолбатах. Кинини эти бу маарын биһиги бу нэһилиэкпит аҕа баһылыга эппитин курдук бэйэтэ хайдара бу айылҕаны кытта ыкса сибээстээх тик хайда ырыаларын айар эбит. Инне диэн биһи оннук саныыбыт. Ол курдук холобур кини ырыалара хайдара маны иэйиилээх, хайдара маннык айылҕаттан бу биһиги Өлүөнэ эбэбититтэн, Эҥсиэлигэ хочотун сириттэн буоруттан, айылҕатыттан тахсыбыт матыыптар буолаллар диэн сыаналыыбыт. Люция Семеновна. Онон биһиги эйиэхэ бу бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ ырыаны тахпытына титии истинник эҕэрдэлиибит уонна сүрдээх элбэх ырыаны айбыт эбиккин уонна хадара киһи туох диэххэ сөбүй наһаа элбэх потенциаллаах. Онон икки ырыа диэн элбэх ээ Аркадий Сертаах ин оччурыан эмиэ айбыттары буолу, онтон өлүйбэтэхтэри буолу диэххэ. Ол иһин булаары хайдара киһи киэн туттар уоннаттан астынабыт. Уонна биир үчүгэйэ диэн бу күн бүгүнүгэр диэри хаҥаттан хаҥа ырыалары айа турар. Онон ытыс дохсун түһэн бэлэхтээн биһиэхтэрин. Ону холобур бу даже бу биһиги хайдара уостан хаалыах курдукпут иһин хайдара уже ырыа айартан киһи хайдара тэйэн хаалыах курдукпут иһин оннук түбэлтэлэр иһин баар курдуктарына Люция Семеновна буоллаҕына өссө даҕаны өссө ырыалара өссө дириҥээн өссө дириҥ ис хоһоонноох буолан хайдах инник үчүгэй баатык тахсан кэлэ тураллар. Онтон баҕарыа этибит Люция Семеновна ити курдук айа тута сырыт уонна оттон хаһан даҕаны маннык Ханаархаама уонна биһигиттэн тэйимэ өрүү бастакы күн аайы эҕэрдэҕин ыыта тур группабытыгар. Аны эн баарын биһи кэккэбитигэр баарын наһаа үчүгэй, олус сэргэх. Онон хаамай главное оттон чэгиэн чэбдик буол. Уонна ыалдьар диэни билимэ. Онон бу чугас дьонун үтүө мааны сыһыаннарынан угуттанаҥын өссө кэрэ, өссө үчүгэй, өссө күндү, өссө үйэлээх ырыалары айа турарга баҕарабыт. Ото бу ырыа наата даҕаны туох да сүрдээх үчүгэй ыллаа хатыҥ тыллыыта, ыллаа күһүн кэлиитэ дьэ туох да сүрдээх лирическэй ис хоһоонноохтук ааттаммыт. Онон ити эппитин курдук ыллыы тур хатыҥ тыллыыта, ыллыы тур күһүн кэлиитэ диэххэйин. Онон бу туттарыахпыт, онон бу Елена Александровна эмиэ ахтыа билигин. Эн биэриэххэ дуу этиирмэ. Это сэмэй бэлэхпитин туттар. Люция Семеновна бүгүн почти төрөөбүт күнүн кэриэтэ буолла. Иккис кинигэ тахсан. Онон ити биһиэхэ мелодистар группалары ырыатын ыытар диэн эти үчүгэй биһэ эдэр мелодистарбытыгар холобур буолар. Хаҥа ырыа айан иһээччилэр ханнык барар киһи, ырыа айааччы киһи ырыатын тойгун иһитиннэриэхтээх буоллаа дии. Аны кини эдэр мелодистарга, эдэр айааччыларга холобур буолар. Онон туох диэхпиний, кини уруйар эбит хоһооннорун, ырыаларын үрдээх патриотическай ис хоһоонноох, кини киэн туттан туойар хоһоонунан ырыатынан бэйэтин дойдутун, хаатын арыытын, сахатын сирин, Максим Аммосовынан, Илья Егорович Винокуровынан, чуораан курдук хаҥарар оҕолорунан, сиэннэринэн, оннооҕор ити хатан ырыа оскуолатыгар наһаа үчүгэй гимн суруйбут эбит дии. Итиннэ буолан мин сүбэлиэм этэ. Итиннэ наһаа үчүгэйдик оркестровай туохта оҥотторбут. Доҕуһуол, Аны киһиргээбиппин буламмын маннык этээринэбин. Национальный театр танцаларбат да, олор үчүгэй баар оркестрдаахтар дии, Петровтаах. Ону болоона биирдэ арыыда эдэр эрдэхпинэ харса уоппар киирэмин туох Ленскэй нэһилиэк иибин суруттарбытым. Онтон бүгүн Ленскэй нэһилиэк баһылыгын инаугурация тэрилсин туохтан наһаа үчүгэй. Профессионаллар буоллаа. Холобура билигин кини мелодик биир куолаһынан киллэрэн, кинилэр куоласкар ааҕыттар үс хас куоласкар. Онно үрдээх үчүгэй профессионаллары оҥорон таһаараллар. Ол оҥоһуллан таҕыстаҕына, ол, конечно, кыра харчыга барар буоллаа дии. Ону Марависин Николаев. Онтон тахмытын кэннэ үчүгэй баайтык тоҕорор оҕолорунан үөрэтэн, ону үрдүнэн плюсовкалатан, ол ону олох үйэҕит тухары ытыгылатар иһиэтип буолла. Холобура, бүгүн биһэнин бу бу турар Ленскэй нэһилиэк гимнин уруйбут бу баар арба мелодист баар буолар. Отеме хатынарны кэпсиитэ буолар. Ленскэй нэһилиэгинэ бүгүн оттон иһитиннэрдилэр. Туохта истэргэ наһаа үчүгэй. Үйэҕит тухары истэриллиэххит, үйэҕит маны көрөн да туран, ону үтүктэн ылыаххыт буоллаа. Үйэттэн үйэҕэ баар буола турар. Уонна те главное, Люся Семеновна олох ыалдьыма. Наһаа элбэх ырыалааҕа кини тугун да тобулан ылымаарын өлүм. Ити буоллаҕына туох буолла ис туотуттан таххар буоллаа дии. Ис маннык муунтуйа илэ санаатын туора тугун маннык хоһоонунан ырыанан туойуон этиэн баҕарар буоллаа дии. Онон этэн эппиттэрин курдук главное доруобуйа, олох ыалдьыма хайаама уонна туран Ыачын көрөрө. Онно айа тута син биирдик эн олох эдэр дьоҥҥо хайда холобур киһи буолаҕын. Сөп? Илии тутасың. Улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабын. Биһиги Нам улуһун ырыа мелодистара бу кини баар буолан эмиэ кини сүүрэн көтөн туох баар бу марын ахтан аһарбыта дии бу ырыаны нуотаҕа түһэрэн кинигэҕэ киллэрэр диэн туох түһүрдээх уустук ити мин эмиэ бэйэм билэбин ити бэйэм эмиэ ырыанньыкпын таһаараары тиритэ хорута хаһыдьабын ону ыарахан баайаны хайда эрэ маннык киһи да көстүбэт онон билин нуотаҕа хоруттарар уустук кырдьык аны барытын конечно хаччыга билин оҥорор киһи элбэх онон бу сүрдээх улахан үлэни кыайбыккынан Юрчана Юрьевнаҕа улахан махтал. Бу биһиги эдьиийбит айымньыларын кинигэҕэ киллэрбиккэр, онтон үйэтиппиккэр. Оны билген айнада этээһин диэн бар булааччыга. Ма улахан махталбытын кимиэхэ Галина Алексеевна этэн, Галина турар эбэ. Эбэһэ булада. Бу Галина Алексеевна подругата буолан бара-бара олох музыкальната Люся арахпат этэ. Хамыр этэ. Элбэх элбэх эрэн уруйан олох абыраата Галя. Махтал эйиэхэҕэ. Билигин эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын директорын Павел Николаевич Оконешниковы. Үтүө күнүнэн, киэһэнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, убаастабыллаах, ытыктабыллаах Люция Семеновна, биһиэттэн бу оскуола коллективын аатыттан уонна бэйэм тус ааппыттан махтал тыллар этиэхпин баарабын. Ол курдук биһиэттэн оскуолабыт гимнын авторыгар бу оскуола историятыгар оскуола үлэлиирин тухары бу гимн куруутун ыллана туруоҕа. Оннуттан оскуола оскуолабытыгар көмүс букванан бу гимн киирдэҕэ. Онон оттон талааннаах киһи барыта талааннаах дииллэр. Бу гимн хуруйа эмиэ туспа эппиэтинэстээх, туспа иэйии киирэн, тылларын көрөн-истэн ыныктаахай толкуйга уонна оттон үлэнэн сыаналанар. Ону этэн тураммын оттон Люция Семеновна кини дьиэ кэргэнигэр бу биһи оскуола оҕолорун аатыттан, оскуола коллективын аатыттан барҕа тылларбын этэбит. Оннуттан баҕарыахпын этэ куруутун манна биһи биһиэхэ сүбэлиэ-амалыы сырыт, кинигэлэргин өссө да таһаараар уонна дьиэ кэргэҥҥэр бэйэҕэр доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Уонна бу бэлэх туттары сумаарабын, сибэкки дьолботун уонна бу оҕолорбут, оскуола оҕолоро бэйэлэрэ илиилэрин оҥорбут көмөлөөх оһох алгыстаах. Ону туттарбыт көҥүллэр уонна бу манна үксэ хастаах дьоннор бааллар. Бүгүн оттон эмиэ икки эмиэ күн бары үлэһитти. Улуу Ленин төрөөбүт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Үтүө-мааны, дьоро, үөрүүлээх, ырыалаах, тойуктаах, хоһоонноох күн үүммүтүнэн барыгытын итиитик истиҥник манна мустубут Люция Семеновна оҕолорун, сиэнин, аймахтарын, дьүөгэлэрин, ыҥырыылаах саныыр нэһилиэкпит, улууспут киэн туттар мааны киһитэ Люция Семеновна Суһумнуура. Эйигиҥҥи эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх, кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн ыллаан хатыҥ тыллыыта, ыллаа күһүн кэлиитэ диэн иккис хомуурунньук ырыанньыгын сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Айылҕам бэлэҕин туһанан айар кут алыбар ыллардыҥ, ийэ тыл сүмэтин иҥэрэн иэйэр кут илбиһэр кыттыстыҥ. Оҕолуу истиҥник бүөбэйдээн, сүрэҕин сылааһар угуттаан, сүргэҕин көтөҕөр айымньыҥ олоҕун оһуора буолуохтун диэн туран, Чороон норуот айымньытын киинин коллективын аатыттан бэйэҥ курдук нап-нарын сибэкки дьүөрбэтин уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Дьахтар баайа майгыта кини үтүө сигилитэ кини сылаас мичээрэ бар дьонугар сыһыана дьахтар дьоло дьоҕура тарбахтарын талана сатабыллаах санаата сайдыы суолун туоһута дьахтар дьоло таптала Дьахтар дьоло илиигэр кини күүстээх санаатыгар, кини бигэ туругар, бэриниилээх тапталыгар, дьахтар дьоруйа майгыта кини үтүө сигилитэ, кини сылаас мичээрэ бар дьонугар сыһыана, дьахтар дьоло таптала Оттон Ген Люция Устина, Люция Семеновна диэбэппит, потому что Люся миэхэ наар эдьиий Люся, биһи дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ бары эдьиий Люся диибит. Сэттэ билэбин Люсяны. Оҕолорбут бииргэ улааппыттара, детсадка, школаҕа барбыттара. Вот, онтон Намҥа кэлбитим, Люся эмиэ уже диэки, уже Пааныга Намҥа эмиэ олоро сылдьыбыта. Вот, оттон Люся хоһоон айарын билэр этим. Билэр этим, хоһоону наһаа таптыыр, уонна бэйэтэ да айар, еще оскуола айабын диэн кэпсиир этэ. Онтон биирдэ буолна Люся Галя иһиттэр мен аны ырыа уруйабын диэтэһэ. Аны иһиттэҕим дии, арай хатар интириэһинэй баҕайы. Онтон Люся уна туох хатар хаатырбы пай туох туохтаата настроениелаах десер били наһаа элбэх ырыа кэлбит ону ханна да суруттарар киһитэ да буох быһылаах хайдах эрэ дьиэтигэр эмиэ наар ыллаан тахабын ырыа таха турар диэр онтон дьэ суруйдубут бастакы ырыаларбытын ылбыппыт дьэ онтон барда олох Люсям просто күн аайы күн аайы ырыа кэлэ турар диэ Люся олох киирэ турар булаа диэн вот оннук үлэлээтибит онно то киһи быһыытынан Люся оттон наһаа күүстээх санаалаах, бэйэтин наһаа өйдөөх, куруук сүбэлии сылдьар, хаһан даҕаны санаатын түһэрбэт. Вот вообще онно ол иһин дьоҥҥо наһаа сөбүлэтэр. Онно хаһан даҕаны ким да туһунан киниттэн маннык тугу куһаҕаны да истибэккин дьон туһунан элбэх бай подругалаах, элбэх бай аймахтардаах, дьэ ону барытын үчүгэй үчүгэй өттүлэрин барытын Бэйэтэ оннук киһи. Уонна дьэ ол ол характера Люся наһаа биһини эмиэ үөрэтэр, биһи семьяны дьэ Люся инньэ диэтэ диэн эмиэ туохтуубун, кэпсээччибин. Ону то баҕарыам этэ Люсяҕа өссө доруобуйаны, чмо диэххэ, все такая же молодая. Уонна дьиэ кэргэҥҥэ Сахаянаҕа, сиэннэр эмиэ барыта үчүгэй буоллун. Этиэм этэ, махталбын тиэрдиэм этэ Юрчана Юрьевнаҕа вот кини сүүрэн-көтөн ити наһаа туох ыарахан дьыала кырдьык. Она аны кылгас пай срокка ити пандемияҕа түбэһэн бэйэтэ эмиэ наһаа ответственнай үлэлээх олох аны мин через сүбүлэбин вот аны мин киниэхэ мин махталбын тиэрдэбин. Галина Алексеевнаҕа бу ырыанньык редакторыгар ырыанньыгы бэлэх уунабыт. Сөп Люция Семеновна Суннура эпиппит курдук Нам улууһун поэттарыгар мелодиялаан элбэх ырыа суруйбута. Олортон биирдэстэрэ Анна Парникова «Сабарай илгэ» буолар. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Сабарай илгэ бииргэ төрөөбүт балтытыгар Хамаҕатта нэһилиэгин Түһүлгэ норуот айымньытын киинин директорыгар Саха Республикатын культуратын туйгунугар Антонина Алексеевна Харитоноваҕа. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн күндү Хатыгарын нэһилиэгин олохтоохторо, общественноһа, олоххо күндү полициялаах бүгүн биһиги эдьиийбит Люция Семеновна дьүөгэлэрэ, доҕотторо. Биһиги Люция Семеновна ити хас да киһи эдьиий диэн эттэ. Оттон саха киһитэ эдьиий диэн эйэргээн этэр киһитэ саамай чугас, убаастыыр, ытыктыыр киһитин эдьиий диэн ааттыыр. Онон мин эдьиийбин Люция Семеновнаны бу үөрүүлээх, бэйэн олох төрөтөн, иэйэн таһаарбыт ырыаларын хомуурунньуга тахсыбытынан иитик истиҥҥэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бэйи Люция Семеновна мин эдьиий диэн ааттыырым эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Холобура киниэхэ мин аймах да буолбатаҕым буоллар эдьиий диэн ааттыам этэ гынан баран мин ийэм Мария Спиридоновна Парникова ийэтэ Анна Спиридоновна уонна Люция Семеновна аҕата Семен Спиридонович бииргэ төрөөбүттэр. Онон буоллаҕына бүгүн хаан уруу эдьиийим эдьиийбэр диэн этэбин уонна бу биһиги эдьиийбит айар буолбута бу Евсеевтар ол аты эбэбитинэн хааммыт хааммытынан арааскаты биһиги эдьиийбит айар тутар буолбут быһылаах диэн уонна биһиги дьиэ кэргэнтэн икки киһи культура эйгэтигэр үлэлии сылдьарбыт даҕаны ону туоһулуур диэн этэбит. Онон бу наһаа үчүгэй үтүөкэн сиргэ талааннар биһиктэнэн үөскээбит, улааппыт, үүммүт, сайдыбыт сирдэригэр олорго кини тирэҕирэн, сайдан, үүнэн бу үтүө дойдуга төрөөбүт буолан эһэтин, эти аҕатын Сэмэн Элэскэй туһунан мин оҕо сылдьан истэр этим. Мин ийэм быраата диэн ийэм наар кэпсиир этэ оҕону аҕыйахтык көрбүппүн. Кини хадира бэйэлэрэ көрдөххө сымнаҕа ыспайала гынан баран хадира туохтан куҥ соҕустар дии. Мээнэ эйэрги сылдьыбаттар, туохтуу сылдьыбаттар ол иһин хадира биһи оҕо сылдьаммыт кинилэри кытта алтыспата айбыппыт бэйэм сааһыраан. үлэбит бу сиргэ чини үктэнэр буолан бараммын дьэ бу аймахтарбын буоламмын наһаа үөрэбин. Биһиги Люция Семеновна саамай бу биһиги төрөөбүттэриттэн биһиги аймахха сыстыбыт, чугаһаабыт киһибит буолар эдьиийбэр Анна Парниковаҕа куруутун ыалдьыттыыр. Онуттан эдьиийим мээнэ киһиэхэ эмиэ арыллыбат киһи Люция Семеновнаҕа дьэ арыллан киниэхэ ис санаатын кэпсээн бэйэлэрин эн-мин дэсиһэннэр эрэйгэһэннэр саамай бу хатыҥ арыытаах аймахтарын кытта алтыспыт киһибит Люция Семеновна буолар. Люция Семеновна ити бу кинигэтин мин олох үөрэ-көтө атыыластым. Наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт, кырдьык олох бу переплетуттан саҕалаан манна туох баар туох туох диэххэ сөбүй болҕомто үчүгэй сыһыан уруулуттан наһаа биллэр кинигэ диэн тахсыбыт диэн саналыыбын. Уонна буоллаҕына кини манна суруйбуттарынан мелодия айарыгар Люция Семеновна хоһоон тылыгар ураты болҕомтотун уурар диэн наһаа үчүгэй суруйбуттар. Буолла даҕаны кини ырыа мелодиятын айбат бу хоһооҥҥо сөп түбэһиннэрэн, хоһоон ис туругун ханнык таһымнаах хайдах дьон суруйбуттарын эмиэ барытыгар ууран ырыа айбыт буолан ырыата ис хоһооно уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр диэн мин бу түмүк оҥоруо бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Онон бу бүгүн Люция Семеновна бу кинигэтин хомуурунньугар Анна Парникова Сабарай Илгэ бастаан ити эдьиий баарына эдьиийбэр ба кэлэн күһүҥҥү сибэккилэр диэн ырыаларын ыллаан иһитинэрбитин дии маннык ырыа айдым диэн. Ону туох диэбитэ буоллар эдьиийбит сөбүлээбитэ буолуо. Сөбүлээтэҕэ дии сөбүлээбит буолуохтаах онтон холобура поэт киһи хоһоонугар айдахха ол поэт сөбүлээбит буоллаҕына кини өссө онтон кынаттанан ырыа буҕуна айбыт буолуохтаах диэн бэйэм санаабар кэллим. Уонна бу Эдэр саас диэн хоһоонугар бу Санкт-Петербургтан үөрэнэн кэлэн баран Сахатын сиригэр төннөн кэлэн баран диэн кини үөрбүтүн туһунан куйаас сайын диэн бастакы кинигэтигэр килэрбит хоһоонугар ырыа суруйбут эбит. Ону ааҕан иһитинэрбин көҥүллээн. Эдэр саас, эдэр саас, эҕэрдэ эйиэхэ эдэр саас. Сып-сырдык сааскы күн күлүмнэс бу бүгүн, көрүстүм эйигин, эдэр саас. Эдэр саас, эдэр саас, эн эрдээх хараҕын ып-ыраас, олоххо тапталым, талаһар чыпчаалым, эйигин кытары эдэр саас. Эдэр саас, эдэр саас, иннибэр дьол суола ааҕас, эн эрэн дьулуурбар, эрэйгэ тулуурбар, мин дьолум, мин саргым эдэр саас. Эдэр саас, эдэр саас, сүрэхпэр тылынна чээл күөх саас. Тымырым тэбиитэ, быччыҥым күүрүүтэ, эн буоллуҥ, мин сааһым, эдэр саас диэн наһаа үчүгэй эдэр саас кэмнэрин дьэ уруйдаабыт айхаллаабыт хоһоонугар маннык тэтимнээх күүрүүлээх теманы суруллан дьон оннук күүрүүлээх ырыа ылланар уонна ыллаабыттара даҕаны истэн турдаах. Люция Семеновна ырыаларын мин Били ырыата уох буоламмын ырыалар ааскын наһаа сэргээбэтим быһыылаах Люция Семеновна миэхэ кэлэн ыллаан иһитинэрэ сатаан бары кэннигэр олох да сапсыйа ааста быһыылаах. Ханна эрэ ылла тигин диир даҕаны ырыаҕа чуоһа суох буоламмын ханна эрэ барытын аһаран кэбиспиппин быһыылаах онно эдьиийбэр бу дьонну истэ турдаҕына бырастыы гынара бу көҥүллээх уонна биир икки ырыан хайаан да ыламмын ырыаһыт кыргыттарга дьэ маны ыллатын диэн этиэҕим. Сөп, инньэ диэн бүгүн эһи болҕомтоҕутугар этэбин уонна оттон бу үөрбүччэ-көппүччэ эдьиий бииргэ төрөөбүт эдьиийим Анна Парникова Сабарай саамай убаастыыр ытыктыыр эдьиийигэр анааммын эн кэллэргин диэн хоһоонун ааҕан иһитэрбин көҥүллээ. Бастаан дьиэммин сибэккибин уонна бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээ. Ити бу Петр Матвеевич хоһоонноох Астра сибэкки ортотугар баар уонна дьэ кытыытыгар кини Кэнчээри ыччаттара, сиэннэрэ, аймахтара, племянницалар, племянниктэр кини тулалыы ырыттыннар, оҕолоро, сиэннэрэ диэн тураммын ити дьөрбөтүн туттардым. Сөпчэрэ ман истиэхэйин. Эн кэллэргин көҕөччөр атын сиэлигэр умса түһэн хаайбыт хараҕым уутун тоҕу сүөкүө. Эн күрдьүккэ аспыт эргэрбит кымньыын угун тарбаҕым төбөтүнэн аргыый даҕайан ааһыам. Эн иннигэр уурбут буспут эттээх кытыйам дьарҕаатын одуулаһа тыыммакка да олоруо. Эн ааҥҥар гиллэн саҕынньаххын кэтэргэр сайыспыт харахпынан санныгын имэрийиэм. Эн хатаҕыҥ тыа ыраатарын иһиллии муус тү Кыйа сатыы туром. Ити курдук табаарыстар, доҕоттор, оҕолорбут, кэргэттэрбит, дьиэттэн тахсан да бардаллар кинилэр илии тутуурдаах өттө харалаах куруутун кэлэ турдуннар. Саха дьахтара күүтэр аналлаах, онон биһиги күүтэбит уонна ийэлэр, эбээлэр куруутун күүтүүлээх ыалдьыт буолуон, күүтэ туруон дьону-сэргэни уонна ыалдьыттары диэн туран Люция Семеновнаҕа өссө чэгиэн доруобуйаны, дьонун ортотугар сырыат, үөрдэ-көтүтэ өрүт, эн биһи ортобутугар баарын наһаа үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Убаастабыллаах Люция Семеновна суһумнуура бүгүн бу эппиттэргэ кыттыһан тураммыт эйигин үөрүүлээх иккис ырыанньыгын сүрэхтэммит сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Эйиэхэ баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, айылҕаттан бэриллибит дэгиттэр талаанын арыллан истин, кэнчээри эдэр ыччакка бэриллэн истин. Билигин эһиэхэ анаан Люция Евсеева саҥа ырыатын ыллыахпыт «Сааскы Ньукуолун» диэн. Уонна бу Ивушка вокальнай ансамбль аатыттан сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээн. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро киэһэ ыалдьыттара Люция Семеновна. Люция Семеновна эйигин Хатылы нэһилиэгин тыыл үлэ ветераннарын, пенсионердарын уонна тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхпититтэн астынан, долгуйан тураммыт эҕэрдэлиибит. Бу ылла хатын тыллыыта, ылла күһүн кэлиитэ икки сырыынньык кинигэн сүрэхтэммитинэн күн күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эйигин бу эн айбыт ырыаларгыт ырыаларгынан, хоһоонноргунан биһиги нэһилиэкпит, улууспут киэҥник тарҕанан дьон-сэргэ сөбүлээн ыллыыр, эдэр ыччакка сүрэҕэр иҥэриллэн кэрэни кэрэхсии, өрүү ыллана турдун диэн алгыыбыт. Люция Семеновна олох уһун суолун устун айар талаанын, дьоҕурун өссө арылыннын диэн алгыс тылларбытынан аныыбыт. Баҕарабыт устата биллибэт уйгулаах олоҕу, туората биллибэт дьолу-соргуну, кэтэһиллибэтэх кэрэлэри, күтүллүбэтэх күндүлэри, саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны. Бу бүгүҥҥү биэчэргэ диэххэ үөрүүлээх түгэҥҥэ кэлэн олорон бу ылламмыт ырыалары истэн сүрдээҕин астынным. Барыта ырыалара сүрдээх ис дууһаттан айыллыбыта барыта темата туох сылдьар олох олоххо баар барыны ис сүрэҕиттэн суруйбута барыта көстөр уопсайынан киһи астына истэр эбит мен хаһан да истибэтэх эбиппин ону билигин истэн бараммын Люция Семеновна өссө тугуннахпынабын маннык айа тута тур доруобай буол биһигини кытта үөрэ-көтө. алтыһа сырыт диэн баҕа санаабын этэбин. Мустуур бары ыалдьыттары, хатынары олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Алексей Семеновна сүрэхтэнэр киһи ааты даҕаны үчүгэйдээҕи баахатын турбута биир улаана общество инвалидов болобут инвалидтар Букалар түмсэн общество мустаммыт бары бииргэ кэпсэтэбит, алтыһабыт. Онно биһиэхэ Люция Семеновна эдьиийбит буолар. Биһиэхэ куруук сүбэлиир, амалыыр, куруук билсиһэ көрсүһэ сылдьар уонна саамай активнай позициялаах киһибит. Биһиэхэ барыбытыгар көмө буолар, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо. Итиннэтэн туран Люция Семеновнаҕа доруобуйаны баҕарабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр барыта үчүгэй буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Итинник этэн тураммыппы махтал уруккутун уонна кыракый бэлэхпитин туттаран. Инбэлииттэрин обществотын аатыттан бу күндүтүк саныыр, ытыктыыр киһибитин Люция Семеновнаны бу иккис кинигэтэ сүрэхтэммитинэн ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну уонна кыра нэһэни бэлэхпити туттарабыт. Мария Степановнаҕа уонна Марина Дмитриевнаҕа барҕа махтал буоллун! сирэ. Олоххо эрэлбит, кэхтибэт кэскилбит, кэрэттэн кэрэҕэ, ырахха угуйар. Өҥ-бурда хочолор, үрэхтэр аластар, Сахабыт дойдутун соргулаах сороҕо. Бу миэнэ биһиэнэ, олоҥхо дойдута, арчылыыр кубалаах, алгыстаах нам сирэ. Түөрэхтии толорбут, үс куппут кыттыспыт, сахалыы омуктуу, бу сири таптаммыт. Аспыты анара, кэлэри кэрэхсээн, өркөлөй күнэ, дьолбутун түстүүбүт. Ким манна төрөөбүт, ким манна үөскээбит, тахсар күн суһуун уруйдуу көрүстүн. Кыыһах кыттыстын, хомуһун тыаһата, өрөгөй ырыатын үрдүккэ көтүттүн. Өҥ-бурда хочолор, үрэхтэр аластар, сахабыт дойдутун соргулаах сороҕо. Бу миэнэ биһиэнэ, олоҥхо дойдута, арчылыыр кубалаах, алгыстаах нам сирэ. Бу миэнэ биһиэнэ, олоҥхо дойдута, арчылыыр кубалаах, алгыстаах нам сирэ. Арчылыыр кубалаах, алгыстаах нам сирэ. Үтүө киэһэннэн күндү бу сүрдээх үчүгэй мааны тэрээһин кыттыылаахтара уонна Люция Семеновна. Эҕэрдэ уруккун ааҕан иһитиннэриим дии. Убаастабыллаах Туллук Хаара мелодистар түмсүүлэрин чилиэнин, мелодистка Люция Семеновна Суһумнуураны Ылла хатыҥ тыллыыта, ылла күһүн кэлиитэ иккис ырыанньык кинигэн сүрэхтэммитинэн итиитик-истиҥник Сайдыы культура дьиэтин коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт айар талаанын бүрүөтэ сыппаабатын, айар кутуҥ өссө турарыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, айбыт ырыаларыҥ, хоһоонноруҥ дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэнэ турдуннар. Сайдыы культура дьиэтэ. Люция Семеновнаҕын биһи эмиэ сотору-сотору телефоннаһабыт. Эрийэ, постоянно эрийэ кэпсэтэбит. Кини буоллаҕына биһиэхэ икки ырыаны биэрэн биһи буола арчылыыр кубалааҕын саамылынан ыллыйдьыбыппыт. Уонна ити Дуорай ыраах эн Дуорай диэн ырыаны 10 сыл анараа өттүгэр мин ыллыйдьыбытым. Дуйатын ыллаабыппыт. Уонна бу кини үрдээх миэхэ хас да ырыатын ыыппыта. Только пока хайа атан ыллаабакка сылдьабын. Онтон үөрдэн ыллыаҕы. Киниэхэ тон чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕарабын уонна этэҥҥэ буоларыгар. Билигин буолаа мин бу ыксыаҕай турабын. Билин бэйэбэр аҕыс чаастан мероприятиялаахпын, онон эйин эҕэрдэлээн бараммын билин дьиэлиибин. Кирчана Юрьевна эмиэ бу биһиэхэ бу хаҥа кулууппут эмиэ үлэҕэ кэлэригэр үрдээх көмөлөспүттэрэ материально наһаа үчүгэй иккиэн Люция Семеновна кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин. Билин саҥа дыбарыаспыта үлэлии хамсыы сылдьабыт. Махтал барыгытыгар. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар. Бу биһиги Үөдэй сириттэн кэллибит. Үөдэй сирин дьоно буолабыт. Люция Семеновна биһиги адьас хаан аймахпыт диэххэ Бу ол туһунан биһи эс кэнники билбиппит. Бу билиҥҥи ити төрүччү туһунан кэпсииллэринэн түбэһэммит сөп. Вот. Уонна туох диэн этиэхпиний? Люция бу дьоно киһитинэн эҕэрдэлиибит. Наһаа вечер буолла. Уонна эҕэрдэ тылбын этэрбин көҥүллэр. Ытыктыыр, ахтар, таптыыр эдьиийбитин Люция Семеновнаны бу дьоро күҥҥүнэн итиитик истиҥник аардалыыбыт. Биһиги эдьиийбит сурук-бичик аргыстаах, биһиги эдьиийбит суруйар айар дьоҕурдаах, биһиги эдьиийбит сахалыы сайаҕас ырыалаах, биһиги эдьиийбит суруйар дьоҕурун кинигэҕэ тиһэр. Үтүө-мааны эдьиийбит сытыы бөлөх сыппаабатын, айар кутуҥ айхалланнын, сүргэҥ көтөҕөр айымньыҥ олоҕун оһуора буолуохтун. Вот эҕэрдэни кытта Местниковтар уонна Винокуровтар. Күндү доҕоттор, бүгүн бу биһиэхэ Ханыга олус үчүгэй бырааһынньык буолла. Ол бырааһынньыгынан бырааһынньыкпыт буруйдааҕа Люция Семеновна биһиги эдьиийбит. Люцияны биһи олохторо элбэхпититтэн билэбит. Наһаа үчүгэй кырдьыгытеп бары эппиттэригэр холбоһон туран биһиэхэ көрүстэр эрэ наһаа үчүгэй истиҥник кэпсэтэр. Хоһоонноро ырыалара мин наһаа сөбүлүүбүн. Осенин Люся наһаа талааннаах эбит. Бу хатыҥ ырыыга мин санаабар икки кэмҥэ маннык ырыа айааччы, суруйааччы суох курдук. Оттон былыр, конечно, үөскээн, үчүгэй улуу дьоннор үөскээн олорбуттара. Люся балар ырыаларын ырыалара наһаа үчүгэйдэр, намыыннар, намылхайдар. Хоһооннору буоллаҕына бу Люся хайдах курдук кини дойдутун, төрөөбүт үөскээбит сирин, Өлүөнэтин, эбэтин, дьонун-сэргэтин хайдах таптыырын, оҕолорун, сиэннэрин барыта наһаа киһи сүрэҕин ортотунан ааһар диэмин мин кини уккатын үсэ ырайбытараатта ону бастаан конечно били ыарахаттар ылаата мелодиятын нотара таһааттараргар битаксыр дьонун Аны наһаа кырдьык кинигэ да таһааран мээнэ бэтэрэнэн буолбатах онон үс олох маладьыас наһаа кытаанах характердаах ыччаттарга оҕолорго аймахтарга барытыгар кырдьык үтүө холобур буолар дии саныыбын онон бу биһи бодуругалыылар Люция Семеновна бу үчүгэй дьоро киэһэтинэн кыракый сэмэй бэлэх туттарарбытын көҥүллээн. Убастыыр киһибин Люся. Сокольникова буоллаҕым дии, билигин буолла Аппааныны киинтэрдим диир курдук. Кэлэн олохсуйан олоробун. Оттон Люция Семеновна кытта мин туох оҕо ааспыттан бэһис класстан саҕалаан алтыспытым. Онон билигин бу Люция Семеновна көрдүм даҕаны, төһө даҕаны бэйэм били сааһым ырааттар, оҕо курдук сананабын, сөп куруутун. Оны Люция Семеновна хаамай махтанарым диэн бэһис класс үөрэнэхтахпына биһиэхэ Модутка кэлэн библиотекаҕа үлэлээбитим. Оны мин оттон били доярка оҕото буоламмын хасыа биэстэн саҕалааммын ынах ыы барабын, күнүс ынах ыыбын, киэһэ ынах ыыбын. Кинигэ ааҕар бириэмэм суох курдук, онон төһө үөрэхпэр үчүгэйим иһин тумуччулаллар хайдары мантыкаты хомуруйаллар этэ. Сокольникова Настя кинигэни оччо аахпат, кимэр ааҕар диэбит курдук сэр. Оны мин тугу чуппа баҕайы оҕо өйбөр тутан хаалар этим, онтон Люся Хэмэни кэлбитэ, кэлэн хайдах эбитэ буолла миигин ол туохтаан библиотекаҕа кэлбит чугаһатан кинигэ бөҕөнү ааҕан, онтон да кинигэни кытта доҕордоһоммун ол бэһис класстан туйгун үөрэнээччи буоламмын бүтүн Россиятааҕы лааҕырга сынньана барбытым сөп. Оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ ол бүтүн Россиятааҕы лааҕырга баран сынньанар. Ол сэбиэскэй кэмҥэ оскуола оҕото элбэх билигин курдук аҕыйах буолбатах. Онон улахан конкуренция быһылаах этэ. Онон онно чиэскэ тиксибиппэр бу Люся Хэмэнэмнэ наһаа улахан оруоллаах. Онон билигин ити хайдах эрэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Онон ол отличник да буолбутум, ол лааҕырга да сынньаммытым, онтон үрдүк үөрэхтэммитим. Люся Хэмэн ол буолбут эбиттэн ити билигин махтана сылдьабын. Онон бу бүгүн буоллаҕына туохум киһи истэн хас ыраларын ыраах сылдьар буоламмын, онуттан билин аара истэх үлэҕэ иһин курдук этим. Үөрэх чаһын сэбиэдиссэйинэн үйэ чиэппэр үлэлээбитим. Инньэ гынан хайдар ити ырыаларын хоһоон улаханнык истибитэх. Бүгүн истэмин хас туох баар айылҕаттан хаҕалаан, патриотическай ырыалар, оҕо ырыалара, биирдиилээн бөлөхтөр ыллыыр, хуорунан ырыалары барытын таһааран наһаа киэҥ туох араҥаҕынаммыт ырыалардаах отонун истэмин наһаа туохтаатым, сөхтүм, махтайдым. Уонна өссө төгүл талааны өссө хайда турдун, Бэйэтин киэн баа дууһалаах уонна хайдах киһини бэйэтигэр наһаа тартарбат да диэн бэйэҕэ сыһыаннаах. Мен хайдах ийэм да диэхпин дуу, иккис ийэм диэхпин дуу, эдьиий диэхпин дуу, хайаларын талбакка турабын билигин күҥҥэ. Ол курдук хайдары истиҥ баҕай санаа маннык туохпар дууһабар иҥэн хаалбыт. Онон туб оҕолорун Сахаянаны, Племянница Ютянова хайдар төһө даҕаныттан били ыраах сырыттарбын хайдар оҕолорум курдук хандыбы сөп илэ аймахтарым курдук. Ону Ютяны курдук наһаа үөрэбин, Сахаяны ыраахта курдук сүрдээҕин үөрэбин. Ол курдук хайдара Люсия Сэмэн эмиэ нөҥүө кини сиэннэрин, балтыларын хайдара бэйэм аймахтарым курдук ханыбын ыраахтан дьаммын. Онтон баргытын махтал бүгүҥҥү дьоро киһи ылбыккытыгар курдук куруук кытаанах доруйбалаах, үөрүү-көтөр аргыстаах, дьуллаах-саргылаах олохтону. Үтүө киэһэннэн күндү доҕоттор хатыҥ арыы нэһилиэк хампааны олохтоохторо. Бука барыытын бу дьоро киэһэннэн итиитик истинтик аардыйдым. Бу Люция Семеновнаны эдьиийбин истинник саныыр олох улаасыр эдьиийбин Люция Семеновнаны бу кинигэн иккис кинигэн сүрэхтэниитинэн итиитик истинник өссө аҕардадиибин. Уонна бу Люция Семеновна мин ийэм таайым кыыһа Евсеев Семен Спиридонович мин ийэм таайа. Ол курдук мин оҕо эрдэхпиттэн, олох киһини өйдүүр эрдэхпиттэн олох билсэбит. Уонна күн баччатыгар дылы бу кырдьыахпытыгар дылы бииргэ алтыһа сылдьабыт. Эдьиийим Люся айылҕаны наһаа сөбүлүүр, инники эппиттэрин курдук наар айылҕа сылдьарын таптыыр, сарсыарда аайы тахсан салгыҥҥа хаамарын, сайынын оннооҕор сир астыы барар ити илиин күөл угуор киирэн хаптаҕастыыр игин барытын ону наһаа сөҕөбүн. Аны бу иллэрээ тыаҕа таххан, чагдаҕа таххаммыт, онно чөкөчөххө олорон эрэн наһаа үчүгэй ырыалар ыллаабыта. Аны сайын буолбут тыаҕа хайаан да миин илдьэ бар диэн тыаҕа таххан сибэкки быыһыгар эмиэ онно хаартыска түһүөм, манна түһүөм диэн ону таптаабыт сиригэр илдьэн барытыгар дьэ хаартыска түһэрэн иккиэн тэҥҥэ олорон баран аны кыһан турбакка хара олордо. Оннук мин эдьиийбэр баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, Сытыы бөрүөн сыппаабатын, айар талаанын өссө сайда турдун, элбэх өссө ырыалары ай тут диэммин баҕа санаабын этэбин. Уонна оҕолорун, сиэннэрин, аймахтарын, балтыларын тапталларыгар угуттанан өссө уһуннук дьоллоохтук айа-тута олор. Убастабыллаах көрөөччүлэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит киэһэтээти бүттэнэр уонна бука баргытын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт. Бүгүҥҥү дьоро киэһэннэн бука баргытын бииргэ үөрэммиттэрин ааттарыттан уонна үөлээннээхтэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэлэрин Мен быйыл санаторийга сырыттахпына ханта сылдьаҕын диэтилэр. Ону мин бу Эҥсиэлиттэ сылдьабын, онно Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Аппааны диэн дэриэбинэ баар диэтим. Онно төрөөбүттэрэ бу Илья Егорович Винокуров диэн Захар Порфирьевич Винокуров уонна Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан төрөөбүт сирдэриттэн сылдьабын диэбиппэр сылдьабын уонна Биһи нэһилиэкпит хайдах сиргэ турарын эттим. Мин үөрэнэ сырыттахпына, студеннаан кэлэн истэхпинэ, дэриэбинэбин ортотунан ааһан истэхпин бүтүннүү толо хара буорга бурҕаччан олорор. Дэриэбинэбин бүтүннүү онно буккуллан хаалар диибин. Ол гынан баран бүгүҥҥү күҥҥэ барыта асфальт суол буолла. Биһиги бу учулуу дьоннорбут үтүөлэринэн олохпут күнтэн күн сайдан иһэр диэтим эттэ. Уонна өссө даҕаны бу итинник кыракый дэриэбинэттэн өссө даҕаны дьоннор чулуу талааннаах дьоннор, дьоҕурдаах дьоннор үөскээн тахха тураллара буолуо диэммин эрэнэ саныыбын диэбитим. О, дьэ патриот эбиккин дииллэр. Кырдьык даҕаны бу ханнык бар нэһилиэк бэйэтэ туора дьоҕурдаах, талааннаах дьоннордоох буолар буоллаа дии. Итинник кыдьыгыты эппиппэр дылы биһиэхэ ол дьоннортон ураты өссө даҕаны сайдан үүнэн иһэр, тахсан иһэр ыччаттарбыт бааллар. Би Аана Кэрякина даҕаны ылан көрүөххэ, бу Люция Семеновна ылан көрүөххэ, Өссө даҕаны элбэҕи ааттыахха сөп буолла дии, толкуйдуу сатаатахха. Люсяны кытта биһиги биир кылааска үөрэммиппит. Бэһистэн ахсыһы бүтэрээхпитэ диэри Бөтүҥҥэ итиннэ хаартыскаҕа көрөн бэйэбитин булан сүрдээҕин үөрэ-көтө олордубут. Онно Люсяны мин ырыаһыт быһыытынан кэнники билбитим. Оскуола үөрэнэ сылдьан улаханнык ыллаабат даҕаны, хоһоон даҕаны аахпат тугу да хоруйбат да курдук этэ. Ааһа. Арай биирдэ быраатым аахха Матвейдаахха дьиэлэригэр киирэн истэхпинэ террасаҕа туран иһинэ атаҕар ким эрэ наһаа улаханнык ыллыыр. Ону мин ок дьэ араадьыйаларын улаханнык холбообут дии санаатым. Арай киирэн кэлбитим Дьүүсэ ортолоругар олорбут уонна ыллыы олорор эбит. Ааһа. Дьэ ол курдук кини бэйэтин тыынын таһааран бэйэтин айар үлэтин ол курдук чэрбит иһинэн таһааран ыла саныыр буоллаа дии. Онтон кэнники ити ол диэки уопсайдыга бараммын олорбуппар Люсялаахтан чугас этибит, олоро иһирбит. Иннинэн курдун көрсөөччүбүт. Ойуурга тыаҕа, хонууга бэйэтэ соҕотоҕун дьаарбайа таххар этэ. Ол сылдьан арыйаҕа дэриэбинэттэн тэйэн баран эмиэ ыллыыр. Наһаа улаханы соҕотоҕун да сылдьан ырыалаах булааччы. Итирдик оттон бу Лүүсэ аҕата Семен Эльскэйинэн билибит оттон кини наһаа элбэх оттон балай даҕаны үчүгэй баайы хоһооннору суруйан онто өссө мелодия айбыт киһи дии. Оннук. Ол Семен Эльскэй туһунан өссө интэриэһиргээммин биир үөрэтэр оҕобор дакылаат суруттараммын улууска аахтаран турардаахпын. Эльскэй көрүүтүн туһунан. Бэрэ. Чэтинник этэн тураммын бу бирги үөскээбиттэр ааттарытта бу Нүүсэ дьоро киэһэтинэн эҕэрдэлээн тураммын сэмэй бэлэхпин тиэрдэбин. Бу бүгүҥҥү күнтэн мин наһаа долгуйан уонна үөрэн турабын. Хайдах ити кини ырыаларын музыкаҕа таһааттарар буоллар дии саныыр этим. Итинник нотатын хайдах гынаҕыный диэн. Олох ким даҕаны биир да киһини билбэппин бүгүн диэтэ. Орто кэнникити музыкальнай оскуола торбо хаарын билсибит быһыылаах кини талан ылбыт хоһоонноругар ырыа бөҕөтө айыллан кинигэ буолан тахсыбыттан Лүүсэ ыра санаата олоххо киирбититтэн наһаа үөрэбин уонна долгуйабын. Онон оттон өссө даҕаны биһиги дэриэбинэбитигэр ити искусство, культура хайдыытыгар Лүүсэ курдук бэйэлэрин кылааттарын киллэрэр дьоннор тахса турдуннар диэн баҕаһыналаахпын уонна өссө өссө даҕаны айа тур, өссө даҕаны кинигэлэн уонна өссө ыллыырыаларгын нуотаҕа таһаараллар. Наһаа үчүгэй табаарыстардааххын, доҕоттордооххун эйиэхэ күүс-көмө буолар дьон бааллар аҕай. Сэмэй бэлэхтэрин кэмбиэринэн туттарбытын көҥүллүүбүн. Дьүөгэбин Люция Семеновнаны кинигэтэ, иккис кинигэтэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ туох олох этиэхпиний итиннэ наһаа үчүгэй бу туох көрсүһүү буолбутунан уонна миэхэ ырыа тохтообута биэрбитэ. Ону мин бэйэм ыллыыбын, онно баҕар сыыһан гынным. Ити истиҥ иэйиибин диэн Анна Винокурова тыллара Люция Семеновна Суһумнуура мелодията. Ити истиҥ иэйиибин илдьэ кэллим ийэбэр, иэйэр туойар ырыабын кэһиигин аҕабар. Кэһиигинниим аҕабар, баҕарабын үөрүү-көтүү, кинилэргэ ыалдьыттан иккиэннэрин куруук эдэр, эркин санаа кынаттын, эркин санаа кынаттын, Таптал истиҥ тылларын хоһооннорбор хомуйдум, ахтар санаам алгыһын анын тэҥҥэ арыйдым, анын тэҥҥэ арыйдым. Ити истиҥ иэйиибин илдьэ кэллим ийэбэр, иэйэр туойар ырыабын Кэһиигин ааҕабар, кэһиигин ааҕабар, кэһиигин ааҕабар. Ытыктабыллаах Люция Семеновна өссө да тэҥҥэ доруобайдык сылдьан айа-тута үүнэр көлүөнэ ыччакка кэрэни кэрэхсэтэ үтүөнү, үйэлээҕи үксэтэ тураргар баҕарабыт. Манан бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит сабыс саҥа ырыанньык сүрэхтэниитин кэрэ киһи түмүктэнэр.